teraz prišla. Dobre. Nočak, ty perníkový kokot. Vypni sa preč. Špinavec pojebaný. Hádá sa Nemo, našiel som Nema. Ahoj, jak se máš? Pohoda, jahoda, ty povie. Jaký máš názor na Jožo Dunajčan? Jakoho? Jožo Dunajčan. Malší branič. A tento, drevorubač. Jak to more, on je cigán, alebo on je bielý? To je Mongol, poslouchej. Já jsem viděl tu tiskovku tvojí. Ty a brácha, teď mě poslouchej. Vidíš moje vlasy dlouhý? Já si nechávám narůst dlouhý vlasy. A my dva, plus tvůj brácha, uděláme alianci a budeme mlátit všechny sekuriťáky, zápasníky, agresivně prostě trhat, takhle chytíš to takhle a budeš jim trhat na držky takhle. Presne tak. Toto si mi treba robiť, lebo nič iné si nezaslúžia. To se mi líbilo, hej, to bylo hezký. A brácha úplně. No nič. Idem si ja zahrať s dievčatami, Lipka. Potom sa vidím. Jdeš cigat? Idem, potom aj príde na ešte do klesu, aj sa vidíme, nebo nič. Čau. Neuveríte teraz, čo mi mama urobila. Neuveríte. Dobrý pečený kokot. Dobrý veľký pečený kokot. Teraz dám dobrý veľký pečený kokot a uvidím, jak sa dobre nažerem z toho. Vieme,